Иджыпсту зи унагъуэ дихьахэми къыдэплъ псоми фӏэхъус гуапэ фыдохри икӏи фыкъыхыдошэ ди нобэрей жыӏэм фыкъыхэплъэну, фыкъыхэдэӏуэну. Къэзыцӏыхуж гуэрхэр щыӏэу къыщӏэкӏынщи, мы иджыпсту теплъэгъуэ дэ диӏэм Хьэбэз къуажэкум щыӏэ цӏыху зыгъэпсэхупӏэ, цӏыхухэм жьы здашэ зы нэплъэгъуэ гуэрэ зыздагъуэт паркым и курыкупсэм дису арщ. Зы зэманкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Хьэбэз щыщ щӏалэхэм Тхьэм щхьэкӏэ дыволъэӏу телевидениер фыкъакӏуэу ди къуажэ щӏалэ хьэлэмэт тӏэкӏу зигъэпсэхуну къуажэм къэкӏуэжа, медицинэ щӏэныгъэхэм я доктор хъуащи, абы и хъыбар ди цӏыхухэм къахуэфӏуатэу ари евгъэцӏыхуамэ тфӏэфӏт жаӏати, мис ар нобэ догъэзащӏэр. Дызэпсэлъэну, дызэдэуэршыну мыбдей дыкъыщӏэкӏуар Аслъэнхэ Батырбэч Исмел и щӏалэра. И ныбжькӏэ илъэс тӏощӏитӏым мо зы мащӏэкӏэ щхьэдэхауэ ара, щӏалэм и фӏыгъуэ и дахэгъуу апхуэдэ ӏуэху дахи къызэфӏигъэкӏащи, ар икӏи щхьэӏэтыгъуэ, икӏи гушхуэныгъэ лъэпкъым и дежкӏи, къэзылъхуам къызыхэкӏамкӏи, и жылэмкӏи, адыгэхэм я дежкӏи Тхьэм и гъуэгур защӏэ ищӏ. Батырбэч, мыдэкӏэ зэплъэкӏыжи иджысту уи щӏалэгъуэ дахэм уэ къыхэхьэжи Хьэбэз дей. Хьэбэз удэкӏри Бытырбыху удэтӏысхьауэ мес. Уэри уобжьыфӏэ, уи щхьэри боӏэт, лъэпкъ укъызыхэкӏари богъэлъапӏэри, нытӏэ тӏэкӏу ириплъэжыт уи гъащӏэ гъуэгум. Хьэбэз къуажэра сыкъыздэхъуар. Сыздеджар Хьэбэз еджапӏэра. 1990 годым Хьэбэз еджапӏэ къэзухри, Петербург сыкӏуауэ, абы лъандэрэ абдей сыщыӏэ. Ленинградский санитарно-гигиенический медицинский институт жыхуиӏэ еджапӏэм сыщӏэтӏысхьэри, илъэсихкӏэ сыщеджа абдей. Абы иужькӏэ интернатурэ абдей дыдэм къыщызухыжауэра. А институтыр 92 год лъандэрэ Санкт-Петербургская государственная медицинская академия имени Мечникова жари фӏащри, абы лъандэрэ ауэдурэ къекӏуэкӏа 2011 год нэгъунэ. Абы иужькӏэ ди еджапӏэмрэ нэгъуэщӏ медицинскэ академия последипломного образования жоуэ Петербург дэтымрэ абырэ дызэхагъэхьэри медицинский университет имени Мечникова фӏащауэ абы сыщолажьэ иджыпсту. Сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ мыбдей сыкъызэрыхъурэ мыбдей седжэри, абы сыкӏуэри 90 год лъандэрэ а зы медицинская академия, атӏанэ медицинский университетым абдей сыщолажьэ кафедра эпидемиологии, паразитологии, дезинфектологии жоуэ и цӏэу иджыпсту а кафедрэм. А кафедрэм дей интернатурэ къыщызухыжа, а кафедрэм дей аспирантуре къыщызухыжа, докторантуре а кафедрэм дей къыщызухауэ ауэдурэ къокӏуэкӏ иджыри къыздэсым. Мис мы уи доктор лэжьыгъэм тӏэкӏу нэӏуасэ зыхуэсщӏын жысӏэри иджысту интернетым уи пцӏи, уи пэжи, уи дунеи цӏыхухэм къысцацӏыхуу щыту сихьэри, укъэслъыхъури дахэ цӏыкӏуу сеплъа. Ауэ пэжу жысӏэнщи, уэ уи лэжьыгъэм Адыгэбзэкӏэ ухэлъэщэну, адыгэбзэкӏэ къэпӏуэтэныру. Къапщтэмэ, сэ сэ къыхэзгурыӏукӏар сэ си дунеймкӏэ уз зэрыцӏалэхэм хуэгъэзауэ, мис а тхьэмыщкӏагъуэхэм цӏыхур къазэрыхуэкӏуэ сытымкӏэ зы заулэм сыкъыхэплъа. Иджы уи диссертацэм и мыхьэнэр сыт? Сэ еуэ къэс жысӏэр ара, цӏыхур зэрыдуней псоуэ микробым хэсу мэпсэу. Ахэр дэ контролировать дыщӏ хуэдэу къытщохъу, ауэ зэрыхъумкӏэ езыхэм контролировать дащӏ. Узыр дгъэхъужыфу зедгъэса хуэдэу къытщыхъу щхьэкӏэ, ауэ микробхэм приспосабливаться защӏ. Устойчивость жыхуаӏэр вырабатывать ящӏ. Куэд мыщӏу илъэс тӏощӏ нэхъыбэ текӏмэ, Адэкӏэ антибиотик жыхуаӏэм хуэдэ димыӏэжу дыкъэнэнкӏэ мэхъу. Цӏыху зэрыдгъэхъужын димыӏэнкӏэ мэхъу. Абы теухуауэ зэрыдуней псоуэ йолэжь антибиотикым нэгъуэщӏауэ хущхъуэ къагъуэтыну пылъу. Сэри абы солэжь. Сэ сызэлэжь ӏэщӏагъэм и цӏэр эпидемиологие внутрибольничных инфекций жыхуиӏэра. Сымаджэщым дей къэхъу узхэра. Уз куэд цӏапӏэ дунейм щыӏэщ. Зэрыжысӏауэ, цӏыхур микробым хэсу мэпсэу. Узхэр къожьэ, узхэр кӏуэдкъым. Илъэс къэс узыщӏэ гуэрэ къыдоцӏыху зэрыщыӏэр. А внутрибольничная инфекция жыхуэсӏэхэр мащӏэ хуэдэу къытщыхъу щхьэкӏэ, ауэ зэрыщытымкӏэ куэд цӏапӏэ мэхъу ахэр. Илъэс къэс. Миллионитӏым щӏигъуу Россием дей сымаджэ мэхъу ауэдэ внутрибольничный инфекция сымаджэщым дей къэхъу инфекциехэм щхьэкӏэ. Операцэ ящӏа нэужькӏэ, цӏыхур искусственный вентиляция легким телъа нэужькӏэ, катетер хуагъэува иужькӏэ, уз куэд къожьэ, внутрибольничный инфекция жоуэ ара зэреджэр ахэм. Сэ си ӏэщӏагъэр ара зытеухуар, ахэр зэрыбгъэхъужын щӏыкӏэ. Абы теухуауэ бактериофаг жыхуиӏэхэр разрабатывать ящӏ зэрымиру, абы зратауэ. Сэ абы илъэс куэд хъуауэ сролажьэ. А бактериофагхэр зиӏисыр ахэр дэн дей щыӏэщ бактериофагхэр. Псыми хэлъщ, цӏыхум и кӏуэцӏми исщ, дэн дей щыӏэщ. Ауэ а бактериофагхэр къыхэпхыу а здэщыӏэм, ахэм препарат къыхэпщӏыкӏыфыну, а узхэр игъэхъужу. Сэ мис ара сызэлэжьыр. Мис ахуэдэ препаратыщӏэхэр сыщӏу, а узхэр игъэхъужу, ахуэдэ зытеухуа си докторскэ диссертацэр. Илъэс пщыкӏутхукӏэ селэжьа докторскэ диссертацэм, и кӏэм дей препаратыщӏэхэр дыщӏа, ахэр зарегистрировать дыщӏа, иджысту къыдагъэкӏыну хуейуэ дожьэ ахуэдэ препаратхэм. А уз жыхуэсӏахэр внутрибольничный инфекциехэр игъэхъужу. Внутрибольничный инфекцием пымыщӏыжауэ нэгъуэщӏ узхэр игъэхъужынущ абы. Внутрибольничный инфекцэ къудейкъым абы игъэхъужыр. Ара зэрыщытыр. Мис мы сымаджэщым къэтӏуатэу жытӏэмэ-щэ, сыт хуэдэ узыфэ лъэныкъуэра нэхъ зыхуэгъэзауэ, хьэмэ убгъуауэ зэхуэмыдэ отделениехэм мысхэм къыщагъэсэбэпыфыну ара? Отделение куэдым дей къыщагъэсэбэпыфынущ ар. Отделение хирургическое отделениехэм нэхъыбэу, отделение реанимациехэм, гинекологическое отделением. Зы сымаджэщ щыӏэкъым дунейм тету, ауэ внутрибольничная инфекция жыхуэтӏэхэр къемыжьу. Дэн дей къожьэ. Зыгуэрэхэм дей нэхъ мащӏэ, зыгуэрэхэм дей нэхъыбэнкӏи мэхъу, ауэ ауэдэ щымыӏэу дунейм теткъым ауэдэ. Абы щхьэкӏэ зыхуэдэ отделением деи къожьэ. Терапевтическэ отделениехэм деи щыӏэщ, хирургическэ отделениехэм деи щыӏэ, детскэ отделениехэм деи щыӏэ, ӏэджэм и деи щыӏэ. Зэрысымаджэщу отделение сыт хуэдэ къыумыщтэми, а бактериофагхэр епхьэлӏэфыну ауэдэу щытщ. Сыт хуэдэ уз къемыжьэми, бактерие жыхуиӏэм хуэдэ вызывать ищӏу, езы бактериофагыр ар вирусщ. Ауэ вирус, бактериехэр зыукӏ вирус. Цӏыхум и дейкӏэ сэбэп хуохъу ар, зэран хуэхъу. Хущхъуэ. Хущхъуэ, тӏэ. Сэбэп зэрыхуэхъур, зэран хуэхъукъым. Псалъэм папщӏэ, вирус гриппа жоуэ щыӏэщ ар. Вирус гриппэр цӏыхум зэран хуохъу, грипп вызывать ещӏ, ауэдэ уз кърегъажьэ. А бактериофагыр ар вирус, ауэ бактериехэм я вирус. Бактериехэр иукӏыу ауэдэ вирусщи, сыт хуэдэ уз къыумыщтэми, бактериемкӏэ, бактерием къигъэхъуауэ. А бактериофагыр а узым сэбэп хуохъу, а узыр игъэхъужу ауэдэу зэрыщытыр. Мы уи лэжьыгъэр утыкум щипхьэм щыгъуэ, а махуэр тӏэкӏу уи нэгу къэгъэкӏыжи, дауэрэ екӏуэкӏа а махуэм? Абдей хэт утыкум имыхьэми-щэ, тӏэкӏу умыпӏейтейуэ, тӏэкӏу гупсысэм уи гур иримыхужьу хъунукъым, шэч къытесхьэкъым сэ абы. Уэ псори нэфӏкӏэ къоплъынукъым, е а уи лэжьыгъэр зи гум темыхуэ къыкъуэкӏын, сэ сщӏэрэ, дауэрэ мис а зэманыр пщӏэкӏа? Диссертацэм и защитэр мы илъэсым мартым 90 махуэм екӏуэкӏа. Махуэ псынщӏэкъым ар, мысту жыпӏэмэ, махуэ хьэлъэщ, ауэ илъэс куэд хъуауэ Узэлӏэлӏар. Узэлӏэлӏар. Уэ нэхъыфӏу а ӏуэхум хэзыщӏыкӏ абы щыӏэкъым, дауэ щымытми. Минут, 20 минут къыуатри, трибунэм утоувэри, а 20 минутым и кӏуэцӏкӏэ илъэс бжыгъэкӏэ бгъэзэщӏа ӏэщӏагъэм и нэхъ мыстыр яжепӏэн хуейуэ ара. Кӏэщӏу гурыӏуэгъуэу жыпӏэн хуейуэ ара. А зэманыр дэкӏа нэужькӏэ адэкӏэ упщӏэ къыуат. А упщӏэхэра псом нэхъ нэхъ хьэлъэр абы. А уи кӏэщӏу яжепӏар ар уэ фӏыуэ зэбгъэщӏащи, ар яжыбоӏэ. А упщӏэ къыуатхэр ахэр хуабжьу зэгъэзэхуэн хуей. Зэгъэзэхуэн хуей. Упщӏэ ӏущ щыӏэщ, а упщӏэ ӏущым нэхъ псынщӏэщ жэуап ептыну. Упщӏэ къикӏыр къыбгурымыӏуэу щыӏэнкӏи мэхъу. Ар нэхъ хьэлъэщ уже ауэдэм дей. А махуэр къапщтэмэ, зы лъэныкъуэкӏэ хьэлъэу щытщ, ауэ зы лъэныкъуэкӏэ а махуэр иуха нэужькӏэ псынщӏэ мэхъу. Уи гур мэпсэхуж. Ауэ абы иужькӏэ етӏуанэ махуэм къэушмэ, акӏэ сыт сщӏэну жыпӏэу жыбоӏэ апхуэдэу. Нэщӏ ухъуа хуэдэу Нэщӏ ухъуа хуэдэу мэхъу-тӏэ. Ауэ адэкӏэ тщӏэну куэд ӏей диӏэщ, адэкӏэ тщӏэну куэд диӏэщ икӏи а жыхуэсӏа хущхъуэхэр иджысту зэрыжысӏауэ зэрыдуней псоуэ абы зрат. Къагурыӏуа антибиотикыр зэрымылэжьэжыр къагуроӏуэри, американецхэр иролажьэ, французхэр иджысту иролажьэ, швейцарецхэр иролажьэ, Европэм къэрал зытӏущ илэжьэн щӏадза, Япониеми иролажьэхэ. Китайр ахэми зрат. Китайм къикӏыу куэдрэ си дей зыкъагъэза мыстхэр къысхуатхыу, электронная почтэкӏэ зэдэгъэлажьэ жаӏэу. Ауэ иджысту дэр-дэру долэжьэж. Гуп фызэрыгъэхъуауэ. Гуп зэрыгъэхъуауэ дэ ди Россием дей гуп зэрыгъэхъуауэ долэжьэж. Россием нэхъ нэхъыбэ опыт зиӏэ щыӏэкъым бактериофагым и ӏуэхукӏэ. Зауэм щыгъуэ американецхэм антибиотик щаӏэм щыгъуэ дэ диӏэтэкъым антибиотик. Дэ бактериофагыр нэхъ псынщӏэт ипщӏыну, а бактериофагхэр къытщхьэпэт. Ауэ абы иужькӏэ антибиотикхэр куэд щыхъум щыгъуэ бактериофагхэр ящыгъупщэжа. Советский Союзым адэкӏэ къыдигъэкӏт, ауэ апхуэдэу къигъэсэбэптэкъым. Иджысту нэхъ абы зритыжауэ, антибиотикэр зэремылэжьэжым щхьэкӏэ куэдым куэдри иролажьэри абыи, дэри ӏуэху куэд къытпэщылъщ абы и Куэд къэлъыхъун хуей, куэд зэгъэзэхуэн хуей. Куэд зэгъэзэхуэн хуей. Бактериофагхэм вырабатывать ящӏ, фермент вырабатывать ящӏ фаговый эндолизин жоуэ и цӏэу. А фаговый эндолизинхэр къызэрыхэтхыным дыпылъщ а бактериофагхэм. Оборудование, специальное оборудование къэтщэхуауэ, апхуэдэ фаговый эндолизинхэр къыхэтхыу, абы и основэмкӏэ хущхъуэ тщӏыну ауэдэу зэрыщытыр иджысту. Ауэ ар тщӏыфтэмэ, ауэдэ хущхъуэ тщӏыфтэмэ, ар куэд и уасэ. Антибиотикхэм ятекӏуэну, япэлъэщыну ауэдэу щытхэщ ди хущхъуэхэр. Ара зэрыщытыр. Иджы уэ медицинэм и доктор ухъуа. Уэри шэч хэлъкъым, ибогъаджэ, аракъэ? Щебгъаджэкӏэ иджы дэ ди дей дауэ зэрыжаӏэр? Ар гъукӏэгъэсэн пхуохъу, адыгэбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ. Апхуэдэу ауэ уи ӏуэху уэ узыхэтым къыщӏэпшауэ, къыхэпшауэ цӏыхухэр уиӏэурэ иджысту улажьэрэ? Дауэрэ мис а лъэныкъуэмкӏэ убэкъуэфрэ? Сыздэлажьэ кафедрэм аспирант куэд диӏэщ. Мы илъэсым аспирантипщӏ диӏэщ. А аспирантипщӏым щыр сэ изогъаджэ. Къапщтэмэ, сэ сызэлэжьа лэжьыгъэракъым ахэр зыхуеджэр, ауэ зыгуэрым неинфекционная эпидемиология жаӏэ. Зыгуэрым клещевой энцефалиткӏэ заниматься ещӏ. Адрейм сэ сызэлэжьам нэхъ и гъунэгъущ внутрибольничная инфекция в детской хирургии жоуэ абы си аспирантищым мис а лъэныкъуищыр яху ауэду. А лъэныкъуэхэр къапщтэмэ, ахэри хуабжьу актуальнэщ а лъэныкъуищыр. Любой диссертацэм актуальность иӏэн хуей, научная новизна жыхуиӏэм хуэдэ иӏэн хуейщи, а дзэлэжь, а дызыхуэлажьэ а направлениехэм ахэм псоми научная новизнагъэшхуэ яӏэщ. Иджы икӏи ямыцӏыху куэд а лъэныкъуэ, а лъэныкъуищым къапщтэмэ, къэтцӏыхуну дыхуейуэ ауэдэу дыхуолажьэ. Аспирантхэр сэ изогъаджэ. Докторскэ диссертацэр защищать пщӏа нэужькӏэ аспирантищ уэ уи ӏэдакъэм къащӏэкӏын щӏэкӏын хуей профессор звание къыуатын щхьэкӏэ, должностькъым, звание къыуатын щхьэкӏэ, аспирантищ уэ къыдэбгъэкӏауэ, уэ ебгъэджауэ официальнэу уари научный руководителу щытын хуей. А сэ аспирантищыр иджысту къыдэзгъэкӏмэ, адэкӏэ профессор къызатын хуейуэ ара зэрыщытыр. Абыкӏэ уи щӏэныгъэ ӏуэху сытхэр къэдгъэгъувыӏи иджы сэ сыхуей тӏэкӏу адыгэ дунейм укъыхэсшэжыну. Сыту жыпӏэмэ, сыт хуэдэ къэралым удэмысами, сыт хуэдэ хэкум уимысами, тӏум щыгъуи уэ уи лъэпкъым урилӏыкӏуэ уохъуж. Уи дунейм ухэтэджыкӏынукъым. Тхьэм и шыкуркӏэ мис уи бзэри хьэлэмэт, уи гури уи псэри хузэӏухауэ уи жылэжь укъыдыхьэжауэ ущыт. Нтӏэ, дауэрэ мыбыкӏэ куэдрэ уи гур, уи псэр къаплъэрэ? Узгъэпӏейтейр сыт? Уэ уи пщӏантӏэжь уигу къэмыкӏыну е уи жылэжь уигу къэмыкӏыну аракъым сэ къисхыр, ауэ. Апхуэдэу узэтезыӏыгъэр сыт, узыгъэгупсысэр сыт, нэхъыбэу уигу къэкӏыр сыт? Мы къуажэм сызэрыдэкӏрэ си гур мыбыкӏэ щымыуз махуэ хъуакъым. Къэрал куэдым сыщыӏа, зэрыжыпӏауи, зэрыдуней псоуи къэткӏухьащ, ауэ дэнэ ущымыӏами, уздэхъуар мыбдеращи, уи гур мыбыкӏэ здэщыӏэр. Сэ си гур мыбыкӏэ здэщыӏэр. Илъэсым зэ сыкъызэрыкӏуэжыфыр, нэхъыбэ сыкъэкӏуэжыфамэ, махуэ къэс сыкъэкӏуэжыфами сыкъэкӏуэжынт, ауэ илъэсым зэ сыкъызэрыкӏуэжыфри, а илъэсым сыкъокӏуэж. Къапщтэмэ, мазэ ныкъуэ нэхъыбэ отпуск сиӏэщи, си отпускыр зэрыщӏидзу етӏуанэрей махуэм къытызодзэри сыкъокӏуэж мыбыкӏэ. Отпускым и кӏэ дыдэм нэгъунэ сыщыӏэщ. Апхуэдэу зэрыжыпӏауэ, си пщӏантӏэжь сыкъыдохьэжри, зыри нэгъуэщӏ сыхуейкъым. Зы щӏыпӏи сыкӏуэнуи сыхуейкъым, морэ сыкӏуэну сыхуейкъым, мокӏэ сыкӏуэну сыхуейкъым. Си пщӏантӏэм сыдэсмэ зызогъэпсэху, си адэ-си анэм сахэсу, си унагъуэм сахэсу, си къуэш, си шыпхъухэм сахэсу, си племянникхэм сахэсу сахэсмэ, ар нэхъ къызощтэ. Уи ӏыхьлы, уи жэрэгъу. Си ӏыхьлы, си жэрэгъу ахэм сахэсмэ Тхьэм и шыкуркӏэ жылэм фэ фи лъэпкъри фӏыуэ дэсхэщ, лъэныкъуэ куэдымкӏэ фепхащ. Нтӏэ, нтӏэ. Ахэм сахэсмэ нэхъ къызощтэ. Арат дызыӏыгъыр. Еуэ къэс мокӏэ ущыӏэми уогупсыс. Си унагъуэр мобыкӏэ щыӏэщ, бори абы къару къыует. Ар псалъэ, псалъэшхуэу жысӏуракъым, къыует абы къару. Ахэм уогупсыс. Ответственный момент щыхъум дей мокӏэ си адэ-си анэр щыӏэщ, си ӏыхьлыхэр мобыкӏэ щыӏэщ, си унагъуэр мобыкӏэ щыӏэщ жыпӏэу ахэм ущегупсыскӏэ абы къару къыуетри, абы утрегъэгушхуэ зыгуэрэ пщӏэнуми. Фӏы гуэрэ пщӏэнумэ утрегъэгушхуэ абы. Ара зэрыщытыр. Уэ уи унагъуэкӏэ дауэ ухъурэ? Си унагъуэкӏэ унагъуэ хьэлэмэт сиӏэщ, сабий диӏэу допсэу. Си щхьэгъусэр иджыпсту декрет щысуращ, ди сабийр цӏыкӏущ, иджы илъэс ныкъуэрэ нэхъыбэ хъуа къудейуэ аращ. Абы апхуэдэу допсэу. Тхьэм уригъэхъулӏэ. Иджы а узыдэс къалэм Бытырбыху дей сэ сщӏэрэ, адыгэхэм зэхуэс гуэрэ ящӏыфу сыту зыгуэрэ къыкъуэкӏыу апхуэдэ махуэ гуэри къыфхуихуу пӏэрэ, зори ара согупсысэри. Е мы ди хэкумкӏэ никӏауэ щыту фызэрыщӏауэ зыгуэрэкӏэ, сэ сщӏэрэ, мы уи бзэкӏэ тӏэкӏу зыгуэрым хуиту уепсэлъэну сытыну е уи къуажэ къыдэкӏауэ сыту зори, апхуэдэ гуэрэхэм ухуэзэрэ? Бзэ псэлъэным теухуауэ сэ си унагъуэм адыгэбзэкӏэ фӏэкӏ сыпсалъэкъым. Си сабийм адыгэбзэ фӏэкӏ сепсалъэкъым абдеж здэсу. Мыр детсадым кӏуэмэ, школым кӏуэмэ, дауэ урысыбзэкӏэ псэлъэну жызоӏэри зэзэмызэ согупсыс, ауэ а урысыбзэр къищтэну абы. Адэкӏэ жыпӏэмэ, адыгэхэр абдеж дэсхэр дызэрощӏэ и нэхъыбэр. Зэрощӏэ, дызэроцӏыхури, зэрызэхуэзэфу дызэхуозэ. Дызэхуэзэмэ, адыгэбзэ дызэрызэпсалъэр хабзэ зэрытӏыгъыным пылъщ. Илъэсым дей зэ зэхуос, ауэ зэхуэсыр щӏалэгъуалэра нэхъыбэу зэхуэсыр. Тӏэкӏу нэхъыжьыӏуэхэр ахэр ахэри зэхуос, ауэ ауэдэу мысту зэхуэскъым, моуэ зэуэ зэрыӏыгъыу куэду зэхуэсу щыткъым. Зэхуосхэ, зэхуос, зэролъагъу, зэроцӏыху, зэрощӏэ, хэт сыт ӏуэху сытым тетми псори доцӏыху. Зэрызэрыӏыгъыным дыпылъу ауэдэу допсэу абдей. Бытырбыху дей къыщегъэжьауэ сыт хуэдэ къэралми укӏуауэ уи гум игъэщӏагъуэу, уи щхьэм къилъадэу, уэ зи унагъуэ бэгъуэн, мыр сыту гъэщӏэгъуэн дыдэ жоуэ здыжыпӏар дэнэ деу пӏэрэ? Къэрал куэдым сыщыӏащ, ауэ нэхъыбэ дыдэу Америкэра сыздэщыӏар. Зы зэман гуэркӏи сыпсэуа абдей. Згъэщӏэгъуар Адыгэ Хасэра. Адыгэ Хасэм куэдрэ сыщыӏа Америкэм дей. Зэрызэхуэщытхэр, адыгэбзэкӏэ зэрыпсэлъэну зэрыпылъхэр, я щӏалэгъуалэр адыгэбзэм зэрырагъэджэну зэрыпылъхэр, къэфэным зэрагъэцӏыхуну зэрыпылъхэм, зэрызэхущытхэр, ар згъэщӏэгъуауэ щыта ипэ дыдэ сыщыкӏуам щыгъуэ. Абы иужькӏи сыкӏуа, куэдри сыкӏуащ, икӏи зэрыӏыгъщ ауэдэу. Къапщтэм, ахэм нэхъ жыжьэ щыӏэ пэтми, нэхъ я хабзэр зыщамыгъэгъупщэну пылъу къыщӏэкӏынщ, ара зэрыщытри, ара причину хуэзгъуэтар апхуэдэу зэрызэхуэщытхэм, зэрызэрыӏыгъхэми, ар згъэщӏэгъуауэ щыта. Немыцэ Адыгэ Хасэми сыщыӏа, ахэри апхуэдэ къабзэу щытщ, зэрыӏыгъыу. Адэкӏэ къэрал сыздэщыӏахэр къапщтэмэ, абы нэгъуэщӏауэ, Малайзием сыщыӏати, Малайзием я. дунейм гъэщӏэгъуэн къыуиту ауэдэу зэрыщытыр. Индием я псэукӏэм гъэщӏэгъуэн куэд хэлъщ. Тхьэмыщкӏэ мыдейуэ псэууэ, мокӏэ метрэ тӏощӏкӏэ укӏуэмэ, унэ дахэ дыдэ щыту ауэдэу контраст жыхуиӏэм хуэдэу хуабжьу контрасту мэпсэухэ. Гупсысэ ухидзу аракъэ? Гупсысэ ухидзу. Мыр къэралыр сыту Зэщхьэщыдза. Зэщхьэщыдза жыпӏэу. Мыр тхьэмыщкӏэ дыдэу мэпсэу, мокӏэ действительно метрэ тӏощӏкӏэ укӏмэ, унэ дахэ дыдэ щытщ, беишхуэ псэууэ ауэдэу, ара зэрыщытыр. Мис а къэралхэм мыст къыует. Акӏэ Европэм а къэрал куэдым сыщыӏащ, ауэ ахэр ауэдэу гъэщӏэгъуэн лъэпкъ къыуитыну ауэдэу щыткъым. Ара зэрыщытыр. Уи сабийр зэрихъумэнур, адыгэ хабзэ ищӏэмэ, адыгэм дунейуэ къызэрытенэнур, зэрымыхэшыпсыхьыжынум а гупсысэм узэриӏыгъыр къызгурыбгъэӏуа. Иджы мы укъыздыдыхьэжа уи къуажэм, уи хьэблэм дауэрэ дунейм укъыхэплъа? Сыт щӏэщыгъуэ пщыхъуа, сыт бгъэщӏагъуэр? Сыт Мис мыр мыпхуэдэу щымытамэ нэхъыфӏт жо жыпӏэу уи нэм дауэрэ сыт къиубыдыфа ди псыхъуэжьым? Илъэс къэс сэкӏуэжыхукӏэ зэрызихъуэжыр болъагъу. Ар ди къуажэ къудейракъым, адыгэ къудейракъым, зэрыкъэралу зихъуэжа, последние десять летым зихъуэжа, хуабжьу зихъуэжа болъагъу. Адыгэ, адыгэ лъэпкъми къылъэӏэса зыхъуэжыныгъэр, къылъэмыӏэсу хъунутэкъым ар. Сызэреплъымкӏэ, а зыхъуэжыныгъэр Фӏы и лъэныкъуэкӏэ кӏуэрэ? Фӏы и лъэныкъуэкӏэ мыкӏуэ хуэдэу къысщохъу. Мыкӏуэ хуэдэу къысщохъу фӏы и лъэныкъуэкӏэ. Хабзэр щогъупщэж. Щӏалэгъуалэм, сэри щӏалэгъуалэм захызобж, ауэ Дэ нэхъыфӏу доцӏыху а хабзэр иджыпсту щӏалэгъуалэ къэтэджым нэхърэ. А щӏалэгъуалэ къэтэджым хабзэ яхэзылъхьэн хуейр и адэ-анэхэращ. И адэ-анэхэм хамылъхьэмэ, зыми къритынукъым ар. И адэ-анэм халъхьэн хуей, еджэн хуей. Еджэн зыхуейр научнэ литературэ жысӏуракъым, еджэн зыхуейр адыгэ историем уеджэн хуей, адыгэ хабзэхэм уеджэн хуей. Тхылъ куэд къыдагъэкӏа абы теухуауэ. Сэ сыщыцӏыкӏум щыгъуахэм седжэу щыта. Ахэм уемыджэмэ, зыхэплъхьэнукъым ар. Уеджэн хуей, еуэ къэс уеджэн хуей. Ахэм уеджэмэ, ахэр уи адэ-уи анэм къыбжиӏэмэ, ахэр пхэлъыну. Ар уэ пхэлъмэ, уэ уи сабийм ептыжыфыну. Ара фӏы лъэныкъуэмкӏэ мыкӏуэ хуэдэу къысщыхъуа, тӏэкӏу хабзэр щыгъупщэж хуэдэу къысщыхъуа. Нэхъыжьхэмрэ нэхъыщӏэхэмрэ зэрызэхуэщытхэр нэхъ зэӏыхьэ хуэдэу къысщыхъуа, нэхъ ӏей хуэдэу къысщыхъуа. Ар жыжьэу ущыӏауэ ущыхыхьэжкӏэ болъагъу ар. Мыдей ущыдэ, мыдей сыдэсамэ сымылъагъуну къыщӏэкӏынт, сэри зыгуэр сфӏэкӏуэдыну къыщӏэкӏынт. Ауэ жыжьэу ущыӏэу ущыхыхьэжкӏэ болъагъу, зэрызихъуэжыр болъагъу. Сыхуейтэкъым апхуэдэу щытыну, ауэ ара зэрыщытыр. А иджысту къыжыпӏамкӏэ сэ си щхьэкӏэ сыкъапщтэмэ, арэзы сыкъэпщӏа. Дызэтехуа жыхуэсӏэра къизгъэкӏыр. Сэри апхуэдэ хэплъэкӏэ хузиӏэу ара зэрыщытыр. Сыту жыпӏэмэ, ди щӏэблэр гьилымым кууэ хыхьэну пылъыр диӏэхэ. Абы хуэгъэзауэ зи гупсысэр упэмцӏари куэд. Ауэ псоми укъыхэплъэжмэ, сэ сытохуэ. Хуабжьу зыдохъуэж. Мы зэман еру къежьауэ мы дэ иджы нобэ дызыхэпсэукӏыр мы къэралым, къэралми зригъэхъуэжа жыбоӏэ, тэрэз дыдэ а жыпӏэр. Ауэ, ярэби, нтӏэ сыт щыгъуэ дыкъэувыӏэну пӏэрэ, сыт щыгъуэ дызэплъыжыну пӏэрэ, сыт щыгъуэ мы ди адэжьхэм нобэ къэсхункӏэ къытхуахьа дахэр щхьэ дгъэкӏуэдын хуей, жытӏэу мис а гупсысэр щыӏэ. Нтӏэ, сэри къапщтэмэ, сэ уи адэм нэхърэ куэдкӏэ сынэхъыжькъым, ауэ дызэныбжьэгъуу дыкъызэттэджахэ дэ. Зы зэманым дыхапӏа, дыхалъхуа, дыкъызэттэджахэ. Адэ, мис дэри нэхъыжьыпӏэхэм дыкъиувэ хуэдэу дыхъуауэ апхуэдэурэ допсэури. Нтӏэ, ярэби, уэ сыт жыпӏэр? Щӏэныгъэти, гъэсэныгъэти сытти жыхуэпӏэр къызгуроӏуэри, Ауэ нэхъ дызытегуплӏэн хуейр сыт? Нэхъ ди щӏэблэм къащтэн хуейр дауэрэ къызэредгъэщтэн хуейр? Дэнэкӏэ дукъуэдиин хуей? Дауэрэ ухэплъэрэ? Зэрыжысӏауэ, унагъуэра къыздикӏыр япэщӏыкӏэ. Унагъуэм хэлъын хуей а жыхуэтӏахэр, зытепсэлъыхьахэр. Унагъуэм хэлъу щытмэ, унагъуэм къыгурыӏуэн хуей уздэпсэур, укъызыхэкӏа лъэпкъыр, уи бзэр пщӏэжын хуей. Къуажэм удэкӏмэ, бзэ куэдым ящӏэжкъым. Къалэм удыхьэмэ, бзэ куэдым ящӏэжкъым. Къуажэм зэрыдэсуи урысыкӏэ мэпсалъэхэ. Ауэдэу щытын хуейкъым, уи бзэр пщӏэжын хуей япэщӏыкӏэ. Уи бзэр пщӏэжмэ, нацэм и определяющэр бзэра япэ дыдэкӏэ. Бзэр пщӏэжын хуей. Уи бзэр пщӏэжмэ, бзэм куэд къыхокӏ. Хабзэри бзыпхъэри. Хабзэри бзыпхъэри псори бзэм къыхокӏ. Уи бзэр пщӏэжын хуей. Ар япэщӏыкӏэ. Акӏэ угупсысэмэ, адыгэр дызэрыщытари дызыхуэдэри зытщӏэжын хуей япэщӏыкӏэ. Дызэрыщытар уи историе щыпщӏэжкӏэ, узэӏэбэкӏыжмэ, узэплъэкӏыжмэ, уи лъэпкъыр зэрыщытар щыпщӏэжкӏэ, уэри абы Узэрыдэхъуным. узэрыдэхъуным упылъщ. Абы А гъуэгум узэрытемыкӏынура а гъуэгум узэрытемыкӏынум упылъщ. Еджэн хуей щӏэжысӏар сыт? А ди лъэпкъыр зэрыщытар тхылъхэм итщ ахэр. И адэ-анэхэм жраӏэн хуей лъэпкъыр зэрыщытар. Тхылъхэм итщ лъэпкъыр зэрыщытар. Абы уеджэмэ, уи адэ-уи анэм къыбжаӏэмэ, уи дадэ-уи нанэм къыбжаӏэмэ ар зэрыщытар. Уэри ахэм задэбгъэхъуну упылъыну. Ахэм фӏым зыщыдэбгъэхъукӏэ, нэхъыфӏ уохъу жаӏэ. А дыкъызыхэкӏа лъэпкъыр тщымыгъупщэжу, ди историер тщымыгъупщэжу дыщытмэ, абы ар куэд и уасэщ. Нэгъуэщӏхэм дыдэмыплъейуэ. Дэ куэд диӏэ, адыгэ хасэ жыдоӏэ, адыгэ нэмыс жыдоӏэ, адыгэ адыгагъэ жыдоӏэ. Абы нэхъыбэ ухуейкъым. Адыгагъэм, адыгэ этикетым, адыгэ нэмысым куэд хэлъщи, нэхъыфӏу, нэхъыфӏ дыдэу зэрыщытыным хуэдэу ухуегъасэ адыгэ нэмысым. Мис а иджысту жыхуэпӏар, адыгагъэ, адыгэ нэмыс, адыгэбзэ, адыгэ дунейм. Ар бгъэзащӏэу щытмэ, ар зепхьэу щытмэ, уэ дауэ уеплърэ? Мис дунейр къызэхэпкӏухьа. Лъэпкъ псоми дахэ цӏыкӏуу дагурыӏуэфынукъэ? Дагурыӏуэфынущ, нэхъыфӏу дыщытыфынущ псом нэхърэ. Зыгуэрым нэхърэ нэхъыфӏу дыщытын хуейуэ жэуэ жысӏуракъым. Лъэпкъыу хъуам псоми фӏы яхэлъщ, ӏей яхэлъщ. Адыгэ нэмысым зыдэдгъэхъуу дыщытмэ, фӏы дыдэу дыщытыфыну. Уи адыгэр зэрыщытар пщӏэжмэ, абыхэм задэбгъэхъумэ, нэхъыфӏу ущытыфыну. Мис ар ар тцӏыхужу щытын хуей, дызыхуэдэр, дыкъызыхэкӏа лъэпкъыр тцӏыхужу щытын хуей. Ар пцӏыхужмэ, сэ соплъри, щӏалэгъуалэм куэдым яцӏыхукъым. Историе упщӏэ гуэрэхэр язотри, жэуап къызатыфкъым. Элементарнэ дыдэхэр. Ахэр, ахэр яцӏыхун хуей. Ахэр яцӏыхумэ, езыхэри абы зыдагъэхъуу, ахэм щапхъэ къытрахыурэ, апхуэдэурэ къыдэкӏуэтеймэ, цӏыху гъэса, цӏыху тэмэм хъунухэщ. Ара сызэреплъыр сэ. Еджагъэшхуэхэм уахэува. Тхьэм и шыкуркӏэ ущӏалэу, уфафӏэу, ууардэу, уи гупсысэкӏи узэгъэпэщауэ, къэралым узыфэхэм ебэныну ӏуэхуу хущхъуэхэр къэзытӏэщӏыну, хущхъуэхэр къэзыгупсысыну, хущхъуэхэр дунейм къытезыхьэнухэм уахэувауэ уокӏуэри, ар лъагапӏэфӏ дыдэу лъагапӏэ дэгъуэм унэхунэсауэ ара? Нтӏэ, мис абы ухунэсыныр, мис а иджысту зи гугъу пщӏа унагъуэм къикӏын хуей жыхуэпӏэм дей, ауэ уи ӏуэхури сэ фэ фи дей къыщежьауэ собж. Пэжкъэ а жысӏэр? Пэжщ. Псори зи фӏыщӏэр сабийуэ хъуар, сабийуэ хъуам адэ-анэ яӏэщ. Сабийр зыгуэрэ ищӏэфмэ, зыгуэрэ зыгъэсар и адэ-анэра. Сэ сщӏаӏэми зи фӏыщӏэр си адэ-си анэра, ахэра къызыхэзылъхьар. Мыуэдэу ущытын хуей, мыуэдэу ущытын хуей, мыуэдэу ущытын хуей жаӏэурэ. Си дадэ, си нанэхэра. Ахэм захуэзгъазэу жысӏэн сыхуейщи, Тхьэ фигъэпсэухэ. Си адэ-си анэхэм куэдрэ дяпэ иригъэтхэ, хэт нэхъыжь зиӏэми куэдрэ япэ иригъэт. Нэхъыжьым дежкӏэ къыздикӏыр, фӏы пщӏэнуми, ӏей пщӏэнуми, ауэ нэхъыжьым и ӏэщӏагъэр и сабийм фӏы ищӏу иригъэсэн хуейуэ ара зэрыщытыр, иджыри зэ къытезгъэзэжу жысӏэн хуейщ. Си адэ-си анэм дей къыздикӏар, си унагъуэм дей къыздикӏар, ахэм къару къызамытамэ, сэ сщӏар зыми истэкъым. Ахэра зи фӏыщӏэр ахэр псори. Абы иужькӏэ егъэджапӏэмкӏэ си кандидатскэ щысщӏым щыгъуэ Яфаев. Раиль Хасанянович жоуэ научный руководитель сиӏа. Абы куэд къызита абы. Абы къызитар научнэ работэ къудейкъым, дунейм узэрытетын хуейр къызита абы. Цӏыхум пщӏэ къыпхуащӏу узэрытетыфын хуейр къызжиӏэурэ апхуэдэу сыкъэхъуа. Си дадэ хуэдэу сыкъэхъуа сэ ар. Къапщтэ, си дадэ ещанэ хуэдэу сыкъэхъуащ. Абы къызжиӏэу мис мыпхуэдэу ущытын хуей, мыпхуэдэу ущытын хуей. Научнэ сторона къудейракъым, цӏыхугъэ пхэлъу зэрыщытын хуейр ахэр къызжиӏа. Абы иужькӏэ ар илъэсийкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ дунейм ехыжа. Абы иужькӏэ иджыпсту си заведующэ Кайф-Тразуева Людмила Павловна. Абыи куэд къызита, иджыпсту си научный руководителу ара щытар по докторской диссертации. Абыи гъуэгу захуэ узэрытригъэувэным яужь иту ауэду зэрыщытыр еугъэси. Къыздэлажьэхэр, къыздэлажьэхэм поддержкэ, уздэлажьэ коллективым поддержкэ уимыӏэм зыри пхуэщӏэнукъым. Ар уэр-уэру, уэ зыгуэрэ щыпщӏэкӏэ уэр-уэрукъым зэрызэрыпщӏыр. Коллективу, командэу уолажьэ. Ахэми дэӏэпыкъуныгъэ куэд къызата, ахэми Тхьэр фигъэпсэу жызори ар жызоӏэ псомикӏи. Мис иджы куэд мыщӏэу уежьэжынущи, сыткӏи уакъыхуэупсэн? Уи жылэжь, уи дуней, мис мэщӏэращӏэ, псыхъуэ дахэкӏей, дуней дахэкӏейщи. Фызэрыгъ жысӏэну сыхуейуэ ара адыгэр. Зым зым фефыгъуэу дунейм фытемыт. Зым зым фехъуапсэмэ, ар нэхъыфӏщ фефыгъуэ нэхърэ. Фызэрыӏыгъыу, фи хабзэ фщӏэжу, фӏым фхуэкӏуэну еуэ къэс апхуэдэу фыщытыну сыхуейуэ ара сызэрыхуейр, захуэзгъэзэу яжесӏэну сызэрыхуейр апхуэдэу. Адыгагъэ фщымыгъупщэжу, фи бзэр фщымыгъупщэжу, фи адэ-фи анэхэм пщӏэ яхуэпщӏу, апхуэдэу дунейм фытетыну ара сызэрыхуейр жысӏэу, захуэзгъазэу апхуэдэу жысӏэну сыхуей. Упсэу. Мис абыкӏэ ди нобэрей жыӏэр къэдгъэувыӏэнщи, иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжын, дэ дыщылэжьащ Хьэбэз къуажэкум цӏыхухэр гупсэхугъуэ здихуэ я паркым дей. Ди нобэрей хьэщӏэщым къыддэуэршэрар гу зэрылъытащи, гупсысэ зиӏэ, адыгэгукӏэ, адыгэпсэкӏэ псыхьауэ, ауэ дуней щӏэныгъэ гъуэгум лъэрыхьу хэувауэ, екъуу, хуэлажьэу, хуэпсэууэ Хьэбэз щыщ щӏалэ къыщалъхуа Аслъэнхэ Батырбэч Исмел и къуэр. Тхьэм ещӏэри, мыбы и жыӏэр зэхэзыхар гуфӏэ гуэрэм хыхьауэ къыщӏэкӏынщи, мис апхуэдэ гуфӏэм ди щӏалэхэм, ди пщащэхэм куэдрэ-куэдрэ Тхьэм дыхригъашэ. Аращи, фи ӏуэху дахэ ухъу, фӏыкӏэ фыкъэунэхэ.